Khristu sungah kong it ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Luke a khan lian 1 a tang 57 pan 66na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Pasian i hong itna, hong hehpihna a liatna thu eite hong theisak hi. Tuni Zakharia le Elizabeth te in ah pitek putekte ahi uh hi. Tua bek tham loin amaute in ah a kum uh tam khin mahmah ta hi. Tua bek tham loin ah amaute in ah ta nei lo uh hi. Hih bangin ah ta a neih loh hangin ah a veng a pam ahi zongin ah, u sung nau sungah ahi zongin ah maimial in ah lungneu in ah om kha ding uh hi. Mite i simmawhna ahi zongin, kosiatna ahi zongin amaute in ah na thuak ding uh hi. Tua ahih manin ah a khangno lai un ah ta deih mahmah ding uh hi, lunggulh mahmah ding uh hi, Pasian tungah zong thum ding uh hi, ngen ding uh hi. Ahi zongin ah vantungmi in ah ta nei ding ci-in ah hong gen tak ciangin ah Zakharia in ah um zo lo hi. A khangno lai in ah a deih mahmah, a lamet mahmah, a thungetnget ahi hangin ah a kum tam khit tak ciangin ah a hih zawh loh nading thei ahih manin ah um zo lo hi. Tuni in ah amah in ah a up zawh loh manin ah pau thei lo hi. Ei mihingte mitmuhna ahi zongin, eite i ngaihsutna ah ahi zongin, hih putek pitekte in ah ta nei dihdih ding cih pen ngaihsut theih loh thu khat ahi hi. Ahi zongin ah tuni in ah amaute in ah ta hong nei uh hi. Tua ahih manin ah tuni Lungdamna Lai Siangtho in ah a kinenniam mite, a thanem mite tungah Pasian i hehpihna, panpihna, itna in ah bangzah ta in lian hiam cih eite hong theisak nuam hi. Hih bangin ah amaute in ah ta hong neih tak ciangin ah a veng a pamte zong lamdang sa in ah lungdampih mahmah uh hi. Zu ngeina om mah bangin ah nau suah zawh ni giat ni tak ciangin ah vun at in ah min phuah ding hun hong tung hi. Amaute i ngeina om mah bangin ah tua naungek min pen a pa Zakharia tamsak ding ahi hi. Tua ahih manin ah a veng le pamte zong, u sung nau sungah ahi zongin ah a pa a tamsak dingin ah a kisa uh hi. Zakharia in ah biakinn sungah a tuahkhak thute ahi zongin, vantungmi in ah a gen thute ahi zongin ah a pau theih loh hangin ah a zi Elizabeth tungah a hi theih zah in ah na theisak ding hi. Tua ahih manin ah Elizabeth in ah a lawmpa gen ding ahi naungek min John hi ci-in ah gen hi. Hih a veng a pam in ah ahi zongin, a sanggam u le naute in ah ahi zongin ah a pa min tamsak dingin ah a genna uh ah Elizabeth in ah hi lo hi, amah in ah John kici ding hi ci-in ah gen hi. Tua bang a gen tak ciangin ah hih min a nei na tanaute lakah kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah John cih min pen kiphuak thei lo ding hi ci-in ah gen hi. Ahi zongin ah Elizabeth in ah John min phuah dingin ah na gen hi. Tua bek tham lo in ah Zakharia in zong ama min ding pen John hi ci-in ah lai in ah gelh in ah theisak hi. Tua ahih manin ah mi khempeuh zong lamdang sa mahmah hi. Tua bangin ah Zakharia in ah a gen khit tak ciangin ah a kam kihong in ah a lei kikhah in ah hong pau thei hi. Pau a kipan hi. Pasian a phat hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kigelh hi. Hih thu i lungngaih tak ciangin ah midangte i gen thute in ah leitung panin ah hong piang ahih mah bangin ah leitung ngeina le leitung i zatdan le tawndante ahi hi. Khatvei tak ciangin ah Pasian i zia le tong, Pasian i zatdan pen leitung i zatdan, leitung i zia le tongte tawh kibang lo hi cih tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tuni in ah Elizabeth le Zakharia te in ah hih midangte i gen thute, amaute i zuih ngeinate sangin ah Pasian i gen thu, Pasian i zia le tong pen na zui zaw uh hi. Midangte i genna kawmkal panin ah amaute in ah hangsan takin ah Pasian i genna, Pasian i deihna mah amaute na na zui uh hi. Eite i nuntaknate sungah hih Pasian i zia le tong le hih leitung i zia le tongte hong kituah tak ciangin, i teel ding hong hih tak ciangin ah, midangte i gen ding ahi zongin, midangte i etkhialh ding ahi zongin i lau kha thei hi. Maitang zahtakin ah i om kha thei hi. Tua ahih manin ah Pasian zia le tongte, Pasian deihnate gen ngam lo, bawl ngam lo, sem ngam lo in ah i om kha thei hi. Tuni in ah Elizabeth le Zachariah te in ah, amaute in ah Pasian i zia le tong, Pasian i deihnate a kilat ding, a kisepkhiat ding, amau le amau mahmah a kiphal uh hi. Tua ahih manin ah Zachariah in ah a kam kihong in ah hong pau thei hi. Tuni in ah eite hih Lai Siangthote i lungngaih kawmin Pasian in ah a kinenniamte, a thanem mite tungah a hehpihna, a panpihna, a itna lak tawntung hi cih eite in ah i nuntaknate sungah phawk in ah, hih Zachariah le Elizabeth te mah bangin ah hangsan takin ah Pasian i zia le tongte, Pasian i deihnate a lak ngam, a sem ngam, a bawl ngamte i hih nading i nisim nuntaknate sungah hanciam in ah Topa tungah ki-ap tawntung ni.